pi kachevoi-jui nangli ahin pen pisi ningje pon? Neli ahin pen kaningje ke lapulo, neli sopi, neli bihek pen kachora, kacholana. Si lasi an kedo, lasi neli kangdat pi katelo pi, lasi kepathe kepading, lasi jo lasi neli ta chinghon do, neli so, lasi an so si lasi neli kam nangcherapdunji aphan lasi atum ahin pen ta nangchoningrilo. Si lasi laso atimung, kopuma ja atimung sangho aphan ta, Longki Timung. Longki Timung aphan ta, la neli so asonthot si klem nangji pu neli, la neli ning kethilo. Ning kepunglo. Si la asonthot si vi nangpo pu si neli sa Longki Timung aphan ta ning kethi ning kepu pen nangpudunlo. Tangte nanglitum la pangthir-etlo ma pangthir thelang? Pangthir thelang. Ante la alangliphan la kethitang abang arpum ke dak hem chevan ma nang? Vanve. Hapusi pachepondetlo. Apinso hem si. Pinso hem si pachepondetlo. Athe keche-en chedo tangdetlo mati. Lasi nelitum ke vanvelo puke. Si. Ante la Karbi aron pine atang makha mentusi keklemji pu? Karbi aron atang ke 3 hopta. 3 hopta pen lote halapu Karbi aron ta pachu nangpo pulo. Ante nelitum pherangke pen sitame arju ponlong Karbi Rong Asar Amei atum pen sitame non kevangji along kangsai doponji pu, laso aphuthak nangli ahin pen pisi ningje pon? Laso aphuthak ke penapsi ako la kene Rong Asar Amei ta penap pensi, penapsi ako chingvai thulang ra. Aphrang phrang aning kachedok kachehang nangli sitame halaso thu nangli chini aning kachehang kachedok ke la neli sopi pen, anke laso atimung sangho pen la vangrap chomcholo, jo lahai pai kangpai ta atimung sangho ta pai kangkai kanglo. Tangte la karlitang Rosmi Teronpi ke ante apinso hem ephong bak lapuson kechidun dolo ma? Dunlongle lang. Dunlongle lang mane dunpo, dunpo pu bong le ponpedetlo. Laso atimung sangho abang. Te la itum ta alangli ke arong vek ke konatlo? Kene Longki Timung pu arong abang. Borkok. Borkok Timung arong. Koson na ja, hala Bihin Timung arong. West Karbi Anglong. West Karbi Anglong. Ante lapuson nangli sopi kachevoi nang apot nangli ahin pen kopisi thanpon? Neli ahin pen kethanpon ke lapulo, mo pen kethanpon atenglo. Alangliphan sitame. Oh, la neli sopi asonthot si kam klempon nangpo. Neli sopi pran kedamji asonthot si neli ahin pen ke kam klempon nangpo pulo. Te tangte nanglitum kopine raikom saikhi atum along lapuson lamhoi kipidam dolo ma? Ave, ave la. La nangli sopi lapuson kachevoijui pen nangli kecharjulong pen kopi nangli ning mathapon? Neli mathapon ta la mo pen atenglo lasi. Si la neli ahin pen ta, ene la neli sopi kachevoi asonthot si kam klempon nangpo. Nanglitum osomar bang ko-an ne aphai? Neli osomar bang hini ave, pinso nerlo so hini. Te sopinso bang ke dolo? Do. Jisi klikli bang hini ave. Te neng ko-an ne char? Kecharli ke kene, nine. Hala abang ke, kene lo he, final pidunlo he. Amat fail det. Amat opo ne, cheplang ne ke kacharli akhoros ta ave, ajat ta ave. Amat chongdatdun rong. Nangdatdun rong pu pulo. Lama ke. Te la ke karlitang Rosmi Teronpi ke konatsi alangli lapuson kokthat ke chipilong? Kene, laso neli sopi Rosmi ke kene laso atimung sangho abordin lo. Konatlo? Adim koson? Diphu Inglong Cherop. Diphu. Rong Riso Diphu. Oh. Hadak ko-an arni penlo kedodam alang? Ko-an arni dolo. Ningkan abang hisap sedel he, ta dolo. Bonsitame alangliphan abangke ahem cheponpepin lang. Cheponpepin lang. Nelitum pherangke pen karjulongpon ateng pote, osomar sitame lapuson kecho pathe doponlo pu laso aputhak ko-an ahoklo? Ahoklo, lake dolo. Anke prani damji lake mati lake. Oh, aphrang ta dolo. Banghini lo. Nangli sitame nangli chor avelo pu ko-an ahok? Avelo. Chor ke neli la kene atarik abang ke. Chinine ta laso osomar ke, akeng dam ta la non so pinso abangke, pinsoso abangke, akeng karkum la. Ala soso abang mate la non thilot abangke, keng damlo. Chorolo, lasi ante puthot, nangli ahin aphan Phuloni circle pen atum pen sitame nangliphan donate nangpidun asap et sitame lasi alanglitum aphan kopisi akero pingtu? Kero ke neli ahin pen ma. Neli ahin pen abangke nangchorolo lasi. La asap et ta. Meparlo. Si. Neli lapu-an kesung pen. Si. Asap sop nangvanpi ta. Chorolo, lasi alangli Karlitang Rusmi Teronpi alangli asarbura lo. Lasi ilitum jinso me dak abangke ilitum thekdamlong pulote dak abangke penang o, akeduk akeboi lapusonsi nelitum thekponlong la, penang o alanglitum dak abangke ilitum, so Karbi ahem pulote ilitum penang o adim abangke keduk keboi lapusonsi ke-ong lasi laso aputhak nelitum, so-arlo atum aphan sitame ithe thini nelitum karjuponji aphansi, nelitum, Karbi Anglong News pen sitame bor-iponpo lasi, alangliphan sitame penang o social media along sitame thekponlong alangli lamthe kethanpon lasi, laso aputhak, alanglitum, tin ne labangke nelitum sitame chinine lang lasi Karbi Anglong News pen sitame neli pen karjupon aphansi bor-iponpo lasi nangli abangke dak kopi kachepho chero lapuson kedun? Neli ke ladak ke ne pisar atum hemlo la nepo atum korte he. Korte bai thom mati. Ta pen akebisi abang lo. Akebisi atum aro asopi abang non ke. Non ke chilot abangke ne bong lo he. Tangte ante la, non Karlitang Rusmi Teronpi kachevoijui laso aputhak nangli ahin pen pisi ningjepon? La Rusmi Teronpi alangli kachevoijui kopi ajoine koson pen lo alanglitum? Lake chinilo ke sop ta la social media along ta methang mate chethan kang-etlo mati. La pinso he. Chepachilot ke apinso si. Kaprek arloso chingki pipo, kaprek arloso aphan rum ponpo. Lahai so apotsi chepachilot lo hala ahem atum pusitame kroikre pin. Ahem atum ta la ne bong hedi phone che-call po. Anke apai atum pen sitame chingkipo. Anke aphi ke anke apai atum ta hedi pupo anke, call pen he. La call pen pupo, nanghem nangjuidun lang, nangjuidun raipo, anke an chokang-etpo, vangjuipo, pu tho ke. Pulote an chocheng ko sitame, chevangjuipo, pu anta hedi pulo tho anke hedi, kroikre ajat lo hala apai abang he. Apai anke, nangtum le kevanglo pulote, neke ahem ta me thordunji, me kailapji, pu lason lo tangho. Anke la pinso ta chokchepiklo, ahem atum sitame chokchepiklo. La alangli, lapuson kachevoi nang ke nelitum pen kachinidam pote oso chopathe sitame doponlo pu ko-an ahok lo? Labang ke ahok lo, la hedi, amethang masi video along he, chethan tekang laplo. Nanglitum along isi a video a clip dolang pu laso aputhak ko-an ahok lo? A video do netum along he. La amethang phone alongsi che-record lap mati. Ladak si dolo. Ante laso aputhak nangli ahin aphan la Longki Timung aphan kopisi pu nangli ahin? Neli ahin pen ke Longki Timung ke chokchepik abang pinak lo mati. Lasi lahan ke la neli bong aphan koson ma lahan ta hedi lason thotsi klem nangpo, pachilot nangpo. Te alangli aphan non abang ke Karbi lapuson dopon lo ma? Kecham abang ke la ruithom pusi nangkechakdunlo he. La ruithom angbong cham bipo pulo, amat netum ta o pulo. Te nanglitum pen pisi pupon non kevangji arni along Karbi Rong Asar Amei atum pen sitame kangsai doponji pu laso aputhak nangli ahin pen pisi ningjepon? Neli ahin pen ke la rong asar atum aphan ke ingsai pivek nangpo lapen ingsai pi pame nangpo. Anpare la nibong aphan ko-an ma duk anghoi lason thotsi alang ta duk inghoi nangpo. Anke theklongledet nangpo. La nibong aphan koson ma alang ta lason thotsi klem nangpo. La pirthe pen itum ta theklongledet nangpo. La-an lo. Ante la Longki Timung pu ke kai arnivang sitame lapuson ahem dak kevang dolo ma Rosmi Teronpi ahe? Vang-olo tangho ladak he, neta thekdun longle he. Kedo cheprek jam mati. Sitame la hem kedo atum anta sop ta thekdun long prong lo, rong asor sitame thekdun longlo, vang berlo puke. Anke vang dak ta vangpiklo tangho. Anke hala pinso abang ke ahem ke cheponpidet ajar lo. Alangli la apinso abang ke charli bomlang ma koson ya? Charli bomlang. Charli bomlo, anke la non exam esek pu amat he. Konat ne kecharli abang ke? Kecharli abang ke Diphu pu bon. Diphu, Govt College pu nang na. Kodak lo kedo ke? Apinso angjirpi atum hadak room pine longle. O ajirpi abang kali la apinso he. Apinso angjirpi hadak pine rong riso pa rong he. Laso apine adim along room son longle kenamdun do, anke haladak si room hedi kedo yat lo. Amei anke ladak pensi dambom vangbom jat lo anke. Te la alangli lapuson kesung kepho nangkok ke nanglitum isi a video clip along kachinipon ateng pute kopi ajoine pen longlok ke? Kokthat kechipi longlok ke lake laso alam le he, laso pinso kechokche ajoine lo. La video along chethan kang ta he. Kopi ne kechethan kang do ma? Kechethan kang ke laso arni ta hedi la nibong phone che-call lo tangho. Anke hedi hala abang ta adi kangtang sok li tho, ne chingki chingki ke ta nening kehang lo pu tho. Ne ke kaprek piso bahai ni enji pu tangho. Anke hedi laso arni ta adi kangtang sok kali lo mati di, adi kangtang pik an tangho. Anke laso ajoine pensi alang abang ke apran. Laso ajoine pensi anke la abang ke apran che-endet lo. Ante la kechitang abang arpum ke dak ahem chevan long ma? Dak abang ke chevan longledet lo, hatum abang si chepondet lo. Hadak kechepon ke ko-an arni ne? Arni ke Bristibar arni lo. Kopi hadak alanglitum aning lapu chedok chehang bom do, ho lapu apinso api apo atum lapuson kekroikre do ma? Laso. Do. Kroikre thip ya lo apai abang he. Apai, ahe apai kali lo, ahem isi ta lo. Kroikre jat lo. La nibong abang ke chingki, tingli un-edet ajat lo. Chekak dak ta un-e amat he. Amat lapusi aning chepathu-i ajat lo, ahem atum ke kroikre. Ahem atum ta kroikre pin ajat lo. Apai atum ta hingnopik lo apai ta. Ante non kevangji along alangliphan kangsai pon along nanglitum hem bang isi sitame lapuson kechetongdun aphan chesik dolo ma? Kachesik abang ke ave lang bon. La rong asar atum ingsai pon pu. Rong asar atum kangsai koson ma chot lo. Laso dhui nanglitum kangsai dunji ma dunde laso? Dun nangkokpo labang ke netum ta. Mane dunpo. Netum dunpo. Puriyar. Netum ta puriyar do mati. Puriyar an bang netum chedun. Ante la Longki Timung aphan ke kejutsi nangkarjulo, nanglitum ahin pen pisi pupon, alangliphan sitame la harassment kopisi nelitum ningjepon. Nelitum aso si kave tangdetlo. Punishment kopisi hala kipi pinso kangtung aphan nang sitame. Punishment. Pinangpo. La neli bong non ke pirthe avedetlo mati di, laso pinso kachine kajoine si. Lason thotsi lahan ta pavedet nangpo, kok thatpidet nangpo, pirthe pen theklongledet nangpo, la ne bong aphan ke theklongle ason thotsi, alahan ta theklongledet nangpo. Nangli ahin pen ni. Neli ke lason lo. Avedet apot. Nelitum ta. Hala pinso aphan seta he. Lason thot ne bipi pulo tangte. Nanglitum aphan neli ke nangchiningri tum. Nangli ke, neli ke aphi lo. Aphi lo. Nelitum ke puriar isi lo. Aphi lo, neli ta nangchidun thu longledetlo laso apor ahut. Neli ta hala arni abang ta khotona keso kethi amat neli nangchithekdun-edetlo. Anke non neli so abang acham dam-et aphi si neli ke non ta kechevang nanglo. Lasi hala apinso kechokche, api apo kechokche ajoine si neli so ta kethi nanglo po. Apinso aphan ta nelitum ke lasonsi kematha, mane mathavetlo nelitum ke. Theklongledet nangpo ko ya lo. Lapuson ahuni phodet pen nanglitum police along lapuson lamhoi pidam? Ave, nelitum ke pipe la. Kopine hamphang asong along kopine lapuson kachingki dolo ma nanglitum? Neli ke chingki longle lang. Thek-en-de pin lang. Ason ke thek-un-e lang. Ante dak ahem abang ke non kedobom ke bang ko-ansi do? Non kedo ke neli sopo lo, neli korte ma nelitum ke neli te pohai le he. Laso asopo ta, jo neli ta neli solo he. Ta amek ta ave, hala asarpi neli munpi le kedo ta kali. Aphi aphu le kedo ta kali. Laso osomar osomar jangre. Muso so banghini vet si la asarbura. Neli sopo ta kecho-ora ko-an ne laso osomar banghini aphan sa ning chethe si. Hala neli so ta amek ave ano ave setame bang kecho-ora. Pen mo arnisi ke, pine pina ma nangklem pithek di mene pusi. Nang neli so abang ta kecho-ora ning kethe pen kedolo. Tame pine arni ke la Longkitimung pu abangphu abang. Aning a-ot kehingno pensi neli so aphan ke, ne keklempi, ne kedampi aning phalangno, ning phalang, te phalangno si, neli so aphan ke, pine arnisi nelitum ke chetheklongledet apot, la Longkitimung pu abangphu aphan ke nelitum aphan, nelitum ahamphang pen setame he, nelitum aporiar pen setame, nelitum ke tengnenelo. Nang. Karbi Anglong News kelang arat don aphan setame pini nelitum dak nanghumri pen, adim nanghumri pen dak nelitum klardak ahem tun, ahem bang atum pen chingki chethan ponlonglo, lasi kadokave nelitum pen setame dak abang ke isi ning oi, ning oilo, lapuson ahuni kephonang karlitang Rosmi Teronpi lapuson ahuni kephonang abang ke, lasi mo kopi a-step tongsi Karbi Anglong arat lapen kethe kedeng pon ne labang ke mo apor le ilitum chethan ponlonang, kardom.